En las dos aguas inicia nuestra historia. Puerto Tejada la canta, la habla, la escucha, porque aquí, en este barrio, inician la vida y nuestros días. Este día se celebraba también la fiesta del ahijado, que ya lo dijeron, los padrinos, como siempre, son los que le han regalado a los ahijados esa maceta. Pero las personas mayores hacían de este momento algo espectacular, algo que nos quedó a nosotros en el recuerdo, como era la corrida de las macetas. Eso convocaban a la gente y uno sabía por esas convocatorias dónde iba a haber corridas de maceta, porque no era en un solo lugar, eran en varios lugares donde se vivía ese espectáculo. Pues hacían una jaula. Yo creo que todos conocemos lo que es una jaula. Jaula es donde nosotros tenemos a los pajaritos cuando los cogemos y no los dejamos que ellos disfruten de la libertad. Y entonces se hacía en ese dulce, se hacía esas macetas y se adornaban con papeles de colores. Esa jaula se colocaba de tal manera que, cogida con un lazo, pudiera subir y bajar. Subir y bajar. Por ejemplo, ahí está allí está esa cancha, esa portería. Esa podía ser una manera donde podían colgar la jaula tomada de un lazo, de manera que uno corría a coger la jaula y alguien tiraba y no, pues uno no alcanzaba, pero había personas muy hábiles que podían coger la jaula, y el que cogía la jaula, pues a la hora de la hora era el que menos comía, porque todos los demás les caían encima. La jaula es muy parecida a lo que hablamos de una piñata, pero tenía pues otro mensaje, otra forma, otra enseñanza. Entonces eso era lo que yo les puedo contar de lo de la maceta, lo que vivíamos nosotros para ese San Pedro y ese San Pablo. Yo creo que aquí debe haber más personas que puedan completar esta historia. Sandris, compártenos tu experiencia con la maceta, con tu padrino, tu madrina, tus ahijados. ¿Cuántos tienes? ¿Cuántos ahijados tienes? Tengo 6 ahijados. 6 ahijados. ¿Todavía regala maceta? No, no porque me previera, porque eso da mucho parásito. Produce esto a los parásitos que le dan el estómago. Bueno, ¿cómo usted vivió ese momento de ese regalo de maceta? ¿Cómo era ese juego de la jaula? ¿Usted también la jugó? Sí, claro, era muy bacano. La jaula de coreana en la calle. Y uno cuando la cogía salía corriendo hasta el que la cogía con esos pedacitos, y uno se caía, uno se golpeaba uno encima del otro, pero era la risa más buena que había. Era muy rico. Muy divertido, muy divertido. Y tengo mis ahijados, no les doy maceta, pero les doy mucho amor. Estoy muy pendiente cuando más necesitan de mí.
Es un placer ver este número tan grande de personas que han venido hoy. A mí me parece que día a día este tipo de actividades se está volviendo como más acogedora y sobre todo ver los niños, ¿no? Los niños, que son los que a uno más le interesa. Es algo magnífico. Yo felicito a los muchachos que están haciendo este tipo de actividades porque integran la comunidad como primera medida y como segundo, pues ponemos en contexto a quienes no vivieron lo que nosotros vivimos. Hoy, por ejemplo, tuve una conversación vía WhatsApp con alguien que le dije que pues se iba a hacer el festival de macetas aquí en Protejada, que iba a haber 3 lugares, 3 puntos donde se van a realizar la actividad. Esto viene como desde el 2018 y la profe y las señoras que hacen la maceta vienen haciendo un trabajo que me ha encantado porque no ha habido nada que las haya parado ese trabajo que están haciendo. Entonces le decía yo a la persona, le digo yo, hombre, lleven los niños a la actividad de las macetas. Son contextos en los que los niños tienen que estar y tienen que vivir en ellos. Y es más, les dije, y ustedes no saben lo rico que era jugar la vara de premio. Entonces me decía él, ay, ¿qué edad tiene usted que se acuerda? Yo nunca en mi vida he oído hablar de la vara de premio. Entonces dije yo, nosotros teníamos algo muy especial, nuestras generaciones tenían algo muy especial. Nosotros no teníamos internet, pero teníamos una cantidad de juegos, teníamos una cantidad de actividades que nos hacía a nosotros, primero, ser sociables. Y segundo, vivir como en contexto de cómo vivía el uno y cómo vivía el otro. Entonces, yo los invito como primero que vamos, el 11 creo que es, esa actividad para que ustedes puedan mirar cómo es el juego de la jaula, ¿sí? De la jaula. Esto tiene un contexto muy de cuentos de niños, ¿no? Cuentos de hadas. Se dice que una señora que no tenía que darle al ahijado un regalo porque los regalos de los ahijados eran inevitables. Entonces, colocó un azúcar porque iba a ser como una especie de melcocha y le dio por colocarle un palito y empezó el juego, de ahí nació la historia de las macetas. Pero más que la historia de la maceta, es la historia del padrinazgo. De qué significaba ser padrino y qué significaba ser madrina, ¿sí? Eso no era que yo escogía el padrino porque era mi mejor amigo o la madrina porque era mi mejor amiga, no. Eso tenía un contexto mucho más grande. Y era que el padrino y la madrina tenían una responsabilidad tan grande como la de papá y mamá. No era que yo iba y cargaba al niño y simplemente nos víamos dentro de 8 días, 15 días y después no nos volvíamos a ver. La madrina mía era doña Leiva de Barreras y mi padrino fue el doctor Rubén Ramírez. Pero cuando yo conocí a mi madrina, por Dios, desde el día que me conocí yo, que conocí a mi madrina, desde ese día hasta que yo me casé fue el último regalo que me dio. O sea, era una cosa de uno comprometerse con el muchacho. Ya era un compromiso, ¿sí? Marina se comprometió conmigo durante todo el tiempo. Yo me casé casi a los 18 años y todos esos 18 años, cada año yo tenía el regalo de mi madrina y de madrina y el regalo de cumpleaños.
Y cuando había la necesidad de ir a la escuela, iba y preguntaba, andaba a preguntar, ¿ya tiene los cuadernos? ¿Ya está lista para ir? ¿Ya la mandaron? ¿Ya la matricularon? O sea, todo eso iba en un contexto de unión, de padrinazgo. ¿Sí? De padrinazgo. Por eso cuando nosotros decimos, voy a padrinar a ese niño se compromete conmigo y yo me comprometo con él. Luego, las abuelas empezaron a hacer lo que eran las melcochas y todo el trabajo. Y en Cali se da el nacimiento de las primeras macetas. Luego llega la porotejada y empieza a haber algo significativo y muy bonito, que era la corrida de la maceta a caballo. Yo no sé si las personas que están mayoritas que yo escucharon hablar de la corrida de las macetas a caballo. Entonces llevaba un jinete, llevaba la maceta y los demás se iban detrás de ellos. Eso se vivió mucho en el hipódromo. Eso se vivió mucho en el hipódromo. Luego de eso, entonces, se volvió como muy tradicional que dentro de las comunidades había siempre una persona que era la alcahueta de todos. Por ejemplo, acá tenemos a una que se llama Mili, que es la señora alcahueta de todos los muchachos, que si hay que hacerle el arroz con pollo, que si hay que hacerle... Entonces, había siempre una persona que se encargaba de reunir a los muchachos a hacer ese tipo de actividades, pero cerraban las esquinas, colocaban una vara y en esa vara un lazo y ahí corría la maceta. Es una tradición muy antigua, ¿sí? Muy bonita, pero con un significado muy grande del padrinazgo, de lo que significaba ser el padrino y ser la madrina. ¿Sí? No es como ahorita que nosotros el amigo, y el amigo se olvidó del muchacho. Y no era simplemente dar lo que tenía que dar, era comprometerse en la crianza de ese muchacho. Tanto es que muchos padrinos terminaron siendo los papás de ellos, porque luego que moría el papá y la mamá, ellos lo criaban. Algo que vivimos, que yo creo que lo que dice Nena, de pronto ahora van a volver a revivirlo por allí, pero para nosotros fue una tradición muy hermosa, porque tuvimos la oportunidad, como se decía, de correr la jaula. A mí me llevaron muchas veces a una parte del río que se llamaba Los Guavos, porque ahí se iba y se corría, y fuera de eso estaba el río para uno para poder ir a bañar y a disfrutar del río, y corríamos la maceta, pero ahí también estaba la famosa vara, la vara de premio, que era una vara de cuenta similar al poste, así alta, y esto tenía algo como de grasa para poder subir para poder subir el premio estaba arriba, y al que lograra pues subir y cogerlo, ¿no? Pero pues uno de niño quería, pero no alcanzaba porque no podía, por la grasa no podía subir. Pero fue algo muy importante, fue algo que a nosotros nos deja marcado en nuestra historia, que da tristeza que esas cosas no se puedan vivir ahora, los niños no la puedan vivir. Nosotros sí nos damos el privilegio de poder contarlas, de poder decir lo bueno que fue para nosotros vivir todas estas cosas. Esos eventos eran personas mayores, no dejaban pues solo a los muchachos. Las personas mayores se apersonaban de estos juegos y los muchachos pues se divertían igual que los mayores, porque ellos también se divertían haciendo que nosotros nos divirtiéramos. Eso quería hacer resaltar, que no estábamos solos. Había quien estos juegos, sí, quien nos hicieran resaltar estos juegos, hicieran que nosotros ahorita pudiéramos estar contando lo que vivimos en completa sanidad, tan bonito, bueno, tanto respeto, los coloridos, ¿no?, que tenían las macetas.
los colores de las macetas y el papel con que las adornaban. Ahora uno ve las macetas y sí, son muy bonitas también porque hacen muñecas, hacen de todo, les ponen a esas macetas, pero ya no está ese juego, ya todo es solo por lucro, ¿no es cierto?, que se hacen las macetas. Es que la casita de la jaula era el lugar donde se hacía el pajarito, esa era una palomita, porque es una paloma que es la que hacían la jaula, y ustedes saben que siempre la palomita tiene su carita allí, ¿sí? Pero no tenía pues así algo así como muy especial, era la casita de la palomita. Es que sí, nosotros tratamos y estamos haciendo un trabajo, la profesora Arbulena también sabe, ella fue invitada, ha sido muy agradable revivir ese tema de fugas de adoración. Aunque hoy en día es un poquito complicado, ¿por qué? Porque a pesar de que Puerto Tejada es un pueblo muy católico, ya hay muchas iglesias, entonces uno a veces los niños van a la fundación, lo forman, y a veces el papá algunos, son muy pocos realmente, que porque ya no estamos nosotros ya no somos del mundo, cosas parecidas, pero realmente a nosotros nos ha ido bien con este propósito porque es no perder la identidad cultural. Un pueblo que no tiene identidad cultural, pues no tiene nada. Y a pesar de algunos tropiezos que hemos tenido, de verdad que ha sido satisfactorio, porque hoy en día ver niños tan pequeños cantando, haciendo fugas de adoración, y eso es muy agradable. Don Ricardo Holguín, que era todo esto, casi eran 200 hectáreas, que es lo que hace incluso el municipio de Puerto Tejada. En esa época, en la época de diciembre, cuando por allá creo que era en 1700, 1800, por allá un sacerdote empezó a contar la historia del nacimiento de Jesús y hizo el pesebre. La profe, ¿me puede recordar cómo se llama el sacerdote que empezó el pesebre? Bueno, ahí lo tenemos. Y aquí en Colombia llegan los esclavos, llegan a las haciendas, pero llegan con unos trabajos muy específicos, ¿sí? Muy específicos, y en la época de diciembre ellos están ataviados haciendo todo lo que es el nacimiento del niño Dios a los dueños de las haciendas. No tienen ellos nada que ver en ese momento con la celebración. Luego de que pasa un tiempo, o sea que ellos en diciembre están ataviados con esto, pasa enero y llega febrero, y allí es donde ellos empiezan a programar su adoración al niño Dios, pero muy diferente a la tradicional que era española. Y empiezan ellos, ustedes saben que desde que llegaron los negros, llegaron a cualquiera de las partes, cuando salieron de África, utilizaban mucho los tambores, las mejores voces, y hacían sus cánticos, que con esos cánticos incluso se comunicaban con otros negros que vivían cerca donde ellos estaban. Esa época, después de diciembre, los amos se iban de la paseo, se iban a terminar a hacer sus actividades, y los dejaban a ellos en la hacienda para que ellos también hicieran sus fiestas. Ahí nace lo que es las adoraciones al niño Dios. Crece Puerto Tejada y empiezan a nacer esas adoraciones en lo que eran las veredas. En Puerto Tejada había únicamente un rescoldo de lo que se veía en las veredas. Chalo, cantarito, y empieza a darse más en forma en el sur del valle.
El sur del valle es donde más se acoge lo que fueron las adoraciones del Niño Dios. Pero las veredas de aquí empiezan también vamos a hacer las adoraciones, eso hace muchos años, muchos. Llegaban aquí a Protejada con el Niño Dios a presentarlo ante la comunidad, que la comunidad les daba un aporte para que ellos hicieran todas sus festividades. El Niño Dios navegaba por el río porque iban de una vereda a otra. Cuando salían de una vereda a punta de agua, llegaban a otra vereda, ahí lo montaban en un caballo que lo llevaban a otra vereda. Él daba la vuelta por todas las veredas circunvecinas y terminaban en una parte, ya fuera en Villarrica, donde casi siempre terminaban, en ese lado de Villarrica. Si nosotros nos ponemos a mirar, las adoraciones del norte del Cauca están muy arraigadas en Villarrica, en donde nacen las cantoras. Esas mujeres que tienen unas voces hermosas y que cantan unas alabanzas hermosas, increíbles, que de ellas apenas han quedado las de Buenaventura y han quedado las de acá de Suárez, les llaman las cantoras, y ellas están todavía, porque allí están la mamá, la nieta, el bisnieto, la tataranieta, porque eso iba quedando de generación en generación, iban quedando. Ellos tienen una persona principal que es la capitana, y esa capitana es la que se encarga de que esa historia, eso que está pasando, no se muera, de que viva todo el tiempo en ese quehacer, ¿sí? Llegaron a Protejada, y aquí no solamente allá al lado de Tubo, muchas personas, Mamá Joa también las hacía. Mamá Joa fue una persona que también fue como Mili, ¿no? Era como bastante alcahuética con los muchachos, y ahí fue que empezó, y ahí con ella empieza lo que es la familia Castañeda, con Mamá Joa, haciendo esa actividad con los muchachos, y allí empieza lo que fue y con ella empieza también parte de lo que fue la Semana Santa Infantil en esa época, ¿sí? Parte de lo que fue la Semana Santa Infantil. Entonces las adoraciones tenemos, mire, yo me llené de mucho orgullo cuando ustedes hicieron las actividades, doctora Marta, aquí en el Malecón, y ver los niños bailando, y ver los jóvenes bailando, y habían encabezadores, es que los viejos tienen eso ya como ya es de fe y de idiosincrasia, pero ver a los muchachos, ¿sí? Los encabezadores, había un encabezador, el muchacho como parece que es de Villarrica, todo el mundo quería bailar con él, todo el mundo quería hacer la fila con él. Domingo es Jonathan. Qué cosa tan hermosa ese tipo, y todos querían seguir el paso que ellos tenían, porque las adoraciones no tienen una coreografía fija, ¿no? La coreografía de estas actividades son coreografías muy libres, y participa toda la comunidad. Ahora lo recuerdo cuando hablan por el lado de donde estuve. Claro que por el lado de mi casa, o sea, por el Jorge Eliezer Gaitán, se hacían los centros literarios. Don Gabriel Córdoba era uno de los gestores, y eso hacían una tarima en el centro de la calle, y ahí la gente se subía a cantar, a declamar. Bueno, el arte que tuvieran allí salía a relucir. Eso se acabó y parece que nunca más fue. Pero era hermoso los centros literarios en los barrios sobre todo por el lado donde estuvo, que era donde vivía este señor Gabriel Córdoba. Era de las principales,
era casi lo que hoy podemos decir nosotros, a ver, una callecita que sea bien movida, la 20, ¿no? Para ese lado de allá había, que era la salida hacia el Ortigal y hacia Cali, toda esa cosa, porque para allá, para esos lados era donde más se movía todo. Era ese fue uno de los barrios con más movención que hubo. Tanto el comercio, porque el comercio de Tubos fue un comercio espectacular, todo el mundo iba allá. Uno llegaba, exacto, y el barato, ¿sí? Uno llegaba desde el barato y se iba a donde Tubo. Llegaba a donde Tubo y se demoraba hasta 4 horas para que lo atendieran a uno, hacía cola uno para que lo atendieran. Entonces, todo ese lado allá era más que todo comercial. Entonces, era muy vistoso ese lado. Bueno, ustedes han empezado este trabajo. Han hecho este conversatorio, porque es un conversatorio a la orilla alrededor de esta fogata. Nosotros les estamos contando casi con lujo de detalle lo que hemos vivido. A ustedes es que les corresponde seguir adelante. Es que nosotros somos la materia prima y ya la tienen. A ustedes les toca vivir, hacer que esto se viva, se sienta, que estos peladitos que están allí puedan vivir lo que nosotros vivimos. Entonces, ahí está. El hecho de nosotros estar aquí a esta hora con ustedes es porque queremos que ustedes revivan esto. No solamente que les aprendieron, oyeron lo que nosotros les dijimos y ahí se quedaron, no. Esto es para que ustedes lo pongan a vivir. Esa fogata. Entonces ustedes llegan aquí y dicen, vamos a la fogata. ¿Y saben ustedes el significado que tiene esa fogata? Es significado de unión, de familiaridad. Eso era lo que hacían con nosotros, a la luz de la luna, porque no había energía. Las abuelas contaban las historias tal y como lo estamos nosotros hoy contándolo. Así, en medio de una fogata y había una olla de café. Y esa olla de café era la parte fundamental para tenernos a nosotros despiertos. Y en medio de esa fogata, entonces, aparecían los espantos. Aparecían los cuentos de espanto. Y nosotros no queríamos perdernos esos cuentos de espanto. ¿Sí? Y entonces la abuela decía, y el que se pare de ahí se lo lleva el diablo. ¿Quién se paraba? No se paraba nadie. Así porque tuviera ganas de bailar. Así tuviera ganas de hacer lo que fuera. ¿Sí? Y eso mismo pasaba porque los cuentos sociales también tienen su historia. El cuento ese de Tío Conejo, el cuento, ustedes no sé si se saben el cuento del Callejón del Muerto, que es uno de los cuentos más emblemáticos que tiene Puerto Tejada, el del Callejón del Muerto. Pero cuando había un difunto, así lo conocieran o no lo conocieran, lo llevaban a uno obligado allá, porque tenía uno que ir a acompañar al vecino. Y si se moría aquí frente a la casa, nadie de esta cuadra ni de la otra cuadra hacía bulla. Y entonces uno, mamá, cállate. ¿Sabes lo que el muerto está aquí al ladito suyo? Eso hacía el respeto, eso hacía el valor que había. Cuando el difunto era del pueblo no había mucho problema. Pero cuando el difunto era de una vereda, a problema. Porque los contadores de cuentos polulaban por todos lados. Entonces llegaban a las 11 de la noche, 1 de la mañana, 11 de la noche, 12 de la noche. Y estaba todo el mundo reunido con el muerto y había un contador que empezaba.
ustedes se dieron cuenta de esa señora que no tiene brazos, que tiene esa nariz así grandota, que de pronto tiene ese pelo desmechoneado y que le faltan un ojo? Acabo de verla ya por el callejón tal. Acabo de verla. Y entonces empezaba uno como así. ¿De dónde? Ve. Y vos has visto, y entonces el que se estaba aquí se iba a parar. Vení, espérate, no te pares. ¿Quién se movía de ahí? El muerto amanecía con toda la gente ahí. Lo que hoy no pasa. Hoy nos enterran el muerto a las 8 de la noche, 9 de la noche ya nos encerraron el muerto. No. Allá el muerto amanecía con gente donde no amanecía. ¿Sí? Pero eran los cuentos sociales. Yo tenía una tierra y en la tierra tenía cultivado plátano, café, cacao. Y yo era la primera que decía, vean, eso allá, vieran el duende como salió, ¿oyeron? El duende allá me le enreda el pelo al caballo. El duende me le hace eso, el duende me le hace... ¿Quién entraba a robar? No entraba a robar nadie. ¿Sí? Antes llevan al duende también. Ahora cuando nos damos cuenta ya van el duende. En esa época era muy famoso la viudita, el duende, Es que esa es icónica. la patasola, el pollo, la llorona, ¿cómo se llama? El pollo. Y si ustedes por ahí oyen a las 11 de la noche que algún pollo empieza pío, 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 es un ánima. Es un ánima. Ojo con eso, vea, yo les juro eso, pues, se lo juro. El que cometa un error, vean, no le hagan, ustedes no le pueden decir una mentira al novio o a la novia porque le sale la viudita. Créanme, no se pongan a estar tomando a medianoche. Cuando ustedes llegan al otro día y con esa que besaron y todo es una calavera, créanme. Ahorita que ustedes salgan, cuando ustedes empiezan a sentir ese friecito que va saliendo así en la cama, ya en la cama. Oiga, y se van de aquí con eso y les juro que les llega a la cama. Duerman con alguien, no duerman solo hoy. Muy buena. Duerman con alguien. Bravo, un aplauso. Por precaución. Esto pasaba, esto era muy común en las reuniones sociales también. Era muy común cuando uno quería que en la casa a la hora de la fiesta nadie fuera. Entonces llegaba alguien a echar el cuento y es que usted no, mira cómo me estoy erizando. Y es que salí aquí y me hizo esto por mi madre. Y verdad, y juraban. Y uno les creía. Ahora no le tienen miedo. Uno les creía. En todo caso, no duerman solos ni solas hoy. Sí, porque aquí viene la pregunta, Que empiezan discúlpame. a sentir que les eriza la parte. Se le eriza el erizo, dice por acá. Tu novia, la viudita. Allá, yo la viudita. ¿Cuántas veces? ¿Serio? Pues andaba muy viejo. Pero vivíamos reducidos porque la casa era pequeña. Entonces, echábamos cuenta y entonces a los más pequeños nos asustaban nuestros hermanos mayores. Nos jalaban los pies y nosotros gritábamos. Y es que gritaban cuando mi mamá venía a vernos, todo el mundo estaba acostado con vela. Entonces volvía, cuando mi mamá se acostaba, volvía otra vez y nos jalaban los pies. No, yo me iba y me le subía a mi mamá y mi papá ya, para que no me asustara más porque no podía dormir. Pero era una época muy bonita que vivimos esta historia, estos cuentos de terror que nos hacían, pero muy bonito. Ojalá esto
volviera otra vez y se acabara tanta violencia.